in finem in carminibus. Psalmus David. Cum invocarem, exaudivit me Deus iustitiae meae, in tribulatione dilatasti mihi. Miserere mei, et exaudi orationem meam. Filii hominum, usquequo gravi corde? Ut quid diligitis vanitatem, et quaeritis mendacium? Et scitote quoniam mirificavit Dominus sanctum suum. Dominus exaudiet me, cum clamavero ad eum. Irascimini, et nolite peccare, quae dicitis in cordibus vestris, in cubilibus vestris compungimini. Sacrificate sacrificium iustitiae, et sperate in Domino. Multi dicunt: Quis ostendit nobis bona? Signatum est super nos lumen vultus tui, Domine, dedisti laetitiam in corde meo. A fructu frumenti, vini et olei sui multiplicati sunt. In pace in id ipsum dormiam et requiescam. Quoniam tu, Domine, singulariter in spe constituisti me,